उत्तर बोरबेल कलिबरी सिमंतला हिथियालों की चे सोतुम कार्बी अफान कांगचेगलम की क्लांगपोन सरसिंग तेरोन लंकुंग हबी मेमोरियल टाउन हॉल अलोंग बीजेपी कांगदांगमाई कांगनी रोबिन्सन रोंग हांगा हिनपेन अरोन रिपेन थेंग पिकरो पुथाक लामथे गचिपकlang Nangli gastric pen kedang lok diabetes blood pressure pen kedang lok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai Tame ke swastan tapi tame nan ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwekta Aprang ke nili pai kiso ason to ari ke ngi ka harja katimi kiso ke la amar jivan adowai order pen pacho pen sinona sawo ke tumbi lo anke anthek to lo Karbi Anglong live adaba birta long peneli sami beauty baby non birtang ton pen arjuponik tha Karbi asar lam theki poson si sangprot ki piabu emek kang thok nona anapor ke local narlongati adarsa Karbi aphan anta utar borbel kalibari simantala hithialong inut ilitum Karbi han ka chunam dampen hem ka chewang hut hem konglong ki bek damahut nangkang chek dunalam ki klangpong Sonsi patoviajo apor porphai trok malom uttar borbel kalibari simantala ahithialong narlongati adorsa ilitum akorte Karbi hithialong han hai chonam dampen hem kachwang ji phanpura methang ahem konglong inut nimai daspu sokinam verakula dung malom athai thedung do daksi hem konglong tewar damlo mate bek kuri damlo bonta ilitum Karbi aphan kilang prot penajok dak gari bekuri damahut nangkang cek dun pusi birta longpon api rong nang chile pen KSA KSYC la pen rongarar tum dampen adimalong anpali damsi chingki jethan juddenno athema hithialong mephu la pen chunba tum aba vedet pusi bengali tum pachini pon aphialang le tum chiko bir pen non kiwangji bhomkurwarni le chingwai nang pusi lamchak nang chipidonno Nasinarlong ati KSA rola pen KSYC hauraga regional atum ahin pen phirangkia phan nangke pachini dunke itum Karbi akhe uttar borbil hithi ke wangji aphan jongsi do lepute porphai pli pen porphai pho angbong ansi do chodangji pusi KSA narlong ati aro ame phu thangsing sing nar pen KSYC hauraga regional ame phu dhoni rong piatum pen chuningri padupon nilitum ladak uttar borbil kalibari hithialong pi nilitum hala dak aitielong dak nilitum narlong tiarat inut Karbi lo mate nilitum akorte lo alang li hadak hithi han ki chonam dampen alang li hem konglong mate kar idon nimai das po hem along alang li labang so hem konglong ki pakek pen alang ki tewar dampen hala dak hem ki chewangi pu so ke pakek dama ahut inut hala so Hithialong kichige be mate inut buik hala so bongali bang hala so itu makar biak khai mate itu makorte phan alang li phan lamkang tangpen nang pudulo hala so nang puduno alam thela nang kopi pose dak hema to waralong nang motor mate nang hem konglong dak na pakek lo alam the banget amat inut pudulo ladake papasangri puta inut buik bang pulo sitami alang li bang ke ladake ki pasang damle la so atuwarlong mata hema angdelong epake pasui kali alang li ke hithi han chonam tangdet pen alang li ke hemche bang ifan si ke pake lo mate ke pahada pagorai damlo amasi hodak chidan bom pen alang li tum la pula ben buhi ke tumbang ke kaduk weda chini lo alang litum ke misu sonse alang litum ke ison bakalam lo betang te litum karbe khai phan ke ilang ro son tak thak se pini hala dak litum ko te hithi ke dam ben alang liphan la son alam chi phulok pen
alang lipang tame cibor pak lo sitame alang litum pupuang bong halo sudu bang lam cipang samlo supaya nilitum ini nilitum ladak nalongti kiasi nalongti head branch lapente dak KSYC Harugar General Council pen nilitum han birta nang pachini lo lapente ladak nalongti arat ate youth atum han nilitum han birta nang pachini pen nilitum tong sekot pen adim long pale dam lo hala sudim long pale pen nilitum ladak bang tiket se nilitum amuluk hodak dam pen nilitum amunir phan pang thek dam lo kumara muni se lason nilitum han nilitum karbi khai mate dak nilitum nalongti arat phan son lam kang tang pen nange pulo pu haladak nilitum pale pen nilitum kladak pen alang nilitum pupu nilitum chingki chi thanam lo hala so chingki chi thanam long bangke je alang nilitum bangke nongwe bangke chingbai nangne lo nilitum non ke bangji sander ni se nilitum han aporang pilo hala sorni nilitum nanglitum arong mate nanglitum nalong tielong nilitum wangpo hala sorni nilitum ladak Uttar Borbel Kalibari hitilong Bujar Committee President Secretary pen senglok lang tum committee hoy pen alang tum tak wang pen si labang so alam cipang samnang mate chingbai dang puse nilitum han lamchak nang kipidon la se nilitum chok stame hala sorni pen jong se nilitum pini labang so alam ateng pen nalitum labang so alam nilitum kladak pen nang pachini tek thei pulang te nilitum ladak Uttar Borbel Kalibari hitilong nilitum kadoe pini KSA lapen KSYC lapen ladak nalong tiara chingrum pet pen nilitum labang so hitilong ban nilitum ingke pon iklak po buang tan nilitum lamchak kipikang lo lapen te nilitum alang litum labang so bongolitum mate buik tum bangkala dak nilitum karbia arong arlose kaikis tame kitis tame kaprek tame alang litum nang klem lo halang tame nilitum labang so kangkir tame tuar tame nilitum kang nilitum bon pun ik check po lapente lili si kipachini mate ke chuneng rialam the lapsone lo Karbi Anglong rat mate Karbi khaitum non ladak Uttar Borbel Kalibari al ahithielong pini litum la bangso agotana bang dokok lo lase kadugo phan kipachini alam the lapsone lo Karbi khai phan nalitum ladak komane akar bi khai mate akorte injir ba phu phi komane bongumar klem sumartum jongsi la bangso hithielong nalitum bang postame nalitum arni do angpen mate porphai baji phi pen baji pho labang so por an le nalitum ladak bang inon lapen nalitum mo non pini bang nilitum se dak nilitum nalong tiarat mate dak nilitum stibok chiterai se ke chepolo apose mo komane akar bi khai mo ladak ai thi ki bang pen thang chini ne pen mo kopene lason kopene kisung nang pholok pulang te nilitum akar bi khai se areng solo mate nilile reng sudak tame ilitum Karbi khai se reng solo ba komane korte le reng sudak tame Karbi khai se solo por lase nalitum han tini labang so media hoy pen nalitum han kladak pen pachini lo ladak Uttar Borbel Kalibari hichilong abang ke nalitum hichi ba kopene sai arsik le bang postame nalitum arni do ang pen mate la baji pri pen baji pho la an le nang pali no la pen nalitum ladak bang ke kakis tame Uttar Borbel along bang ke litum adu weta chino dak bangke kichege be mate labang so bogiga khaitum dovik lo ase litum kachire mek et banga kenang so Havar ke hat pen harsing rongpi Karbi Anglong life non ke bang GMLA kiliga hut Karbi Anglong along ki do BJP pen kapre ka party phan ki parem pami ji pu tim Karbi Anglong tum pen bor I pon si do de sang sepin pen Karbi Anglong kang prek jama dimalong BJP kang dangme kang ni pon son thak thaksi phaikuni ni phai ing kora hinia ni ta sarsing teron langkung habi memorial town hall longta BJP kang dangme kang ni Bangso BJP kang dangme long lumbajong MSC constituency ang kang pen Congress ta pen APHLC party pen bangpharo hiniarar tum BJP long chipa omdun Mielong aluhiman pen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Piliram Rong hang chitong dun si bangpharo hini arab tum aphan deng ponlo laso mielong aluhi aman pen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Piliram Rong hang lumbajong MSC Johnny Timong EM Richard Tobi East Karbi Anglong BJP ame Purolin Kiling Karbi Anglong Thomas Council Deputy Speaker Avijit Kro lapen BJP long klem bang pu bang phietum chitong dununti Fobak sosial mucamano atum semson tukan pinia bangke pakora turteron akaisi Congress ben PSLC jaman ben bang suri si suse
abang fubang phe tum pini nang join lo asila soke deng pon asaing deng chona kapre kali Congress pen SLC tum si lombajong consensus det tum si kebang jalang tum ban kedeng karchu la samai jada kapre kali bele kali teni to long tip consensus tame bang nang ke dunji potman ge tum ge kata kang chung karne kedeng pon asaing deng ke klem pon Cukup. non la daw re tu apa kan betul tadi dia pinang elok tu sebab wana kau Stichu ma. Kopi. Ala kan kan betul tadi dia pinang elok si. Ong nangelo lagi. Lagi nangelo. Lagi. Mana pelo lah. Ma thoma na pelo nangelo. Kalau non election nanti dia lah nanti kau ini mana hai yang ring tu Kya 100% lo tinang tum chini ma ani ma sina kayon tang la de. Lake ST kota hedi 5% do. Wala so ni tum dak non interview ke kona dead vacancy retirement vacancy sanction pushpen ke jutkok lo. Jutkok se dimasa Karbi Anglong la pen ke BTR lake thoma autonomous council long ta akota jutkok si hala non kipitangan pen ha jutkok si lada bang ke 0 pukolo sita non la advertisement ki pianta Anglong so tum se aphai ke ong pik po Anglong so tum si long po maximum nge long po Anglong so tum se News report Karbi Anglong live. Kidam tang phai kuni ni phai inquiry Khironi Southern Range Jirkindeng bid office ki parlo hijung langso arong along aron repent hing pikerot po puthak lamthe kachepak langpo birta ke pona tengke aron repent hing pikerot pu abirta ke ahoklo sitame labangso thing pikerot along le lake patta ke do along de lapen halada ke hanso ar pheki ag pusi rit ke pan lapen ajum do kok ti aporsi Thengpi rongpli pho vetke kerot detlu pusi athengpia him kupen pachini pon lapen halapu jirkindeng bid officer atuling pi lapen alang ni team atung pen ki pachini ke thengpi kerot yaron repensi kerotlo athini le tumadung het ke do jirkindeng bid sai hemalong bang pen nangching kia sonte chokji athi thengjang to thengpi pina porsi le tum birasai hem chiwan lablo pusi bid officer pen than pon lapen rit ka chupana hem thu Robinson rong hanga hin pentami methang ridalong along li poma thengpi rot pondelu stamini ritum ta ridalong pangthai lap nangji pa joklu puta ningji pon ke viral ira lam thela son la pon mate dak non media no ko winan ko balam mangke lili hansu yu chupan lo amare ke rong photro ka thengpi chorot dela tame non bangke amuk samuk tum komane korte tum bang punyut bani pen ka logai pen ajoni amat bang reporteram cingdet mase bang think kita sidala forest amta bang pen sidala mase on bangke kapre ka dim kali lili putu malong le ama inke adim bang kapre phan li sok kenongi phan mana hansu ko chi por lo amase non bangke Ngrong roni pen ajum chodena pajani mat rotelo labang so along le nang litum pota doma pota bang hok lo pota be pali ni tumlong pota kereng lo do chiri pho pota ka do nasib mithang long le pajani si mane hansu ka chu yi pho phan si mane hok lo rong photo bha rot de lo masela rong photo ka rot pana joni alanta mane forest sum si mane bang thek lok masi bang News report Karbi Anglong live. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsana Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT Guwahati for solutions to your health concerns.
They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Karbi Anglong, nili Dr. Lang Senatogbi, kumit consultant. Non ladak kecelang awar saya kenangan ke longpon ekpo keceng siban ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, angpen ladak suarlo keso jenebala lekuria lo la apikilo keso hai anta non adoka beta kecelang ponaning hangtun te ladak so kecelang awar saya longpon ek logot la Keng Pugiso, Kono Aripigiso, Aita Lada Kachalang Longpondi, our side Longpondi. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Karbi Anglong solang do arat nilimen thare binong teron nang litumapan isi birta keme nang wanpi lake degree ke Charlie ki untang atumpan non apor henlo ilitum lo ka Charlie ahin bong mo mara tumapan kep asatlang ke tok dun ji apan cerap ceto dun nang ji aporlo ilitum Karbi Anglong mesen result 1 ji pute lasi nilihin pen volunteer job vacancy paklang ponlo both East and West Karbi Anglong of Harman. 50 vacancy paklang lo. Dak nang litum bay nong bangke chiklui John pen suripo pen ke kecho ke jun ke do ke thak abangke ake joy pen long ponji. Ang ton alam ka chiniji aphan ke nili number long nang birtaik non nili number lake 8453944755. Angko pachiruit tulit hot po nili number lake 8453944755. Lapen ning kehang atum nili contact long resume tame nang send iknon kardom. Lakhain ko ratrok Duarbogri MSC constituency ke parlo Dolamarang Kanglong USHA International Limited atum pen chipatir piponsi ni sirke paparman Dolamara Cultural Complex along sekipi. Lason si chethan dami ke damtang ni phaing koyar ni pen ki pangcheng ni sirke paparman USHA Silai School atum Dolamarang Kanglong napuson akki joy pen avarsai ki pi pondong loklake jasme Duarbogri constituency VDC chairman Sar Koirong Phar ki claim ka chipadu ka joksi napuson avarsai long pondo lapen akki joy pen bangkri hini atum phan seki kipa endun long jog jasme VDC chairman Sar Koirong Phar phan beneficiary atum pen ka churu sitame pajirpon lason si nonangko bangkri hini tuma phana ke joy pen siki pa en pon bom lo la pen siki tang et pen nipute USHA company tum pen silai machine setame ake joy pen pipon po la pen USHA classical silai teachers training program along ka chirap dun atum lake Green Action Foundation la pen kohora soil conservation range tum henlo bangso ja megalong aluhi tum pen VDC chairman Sar Koirong Phar Dolamara town chairman Mongol Singh Tirang kohora soil conservation ranger Sanjoy Gogoi John Kathar Daniel Tirang la pen ong tung tum chitong dun si jai make mission pen pachun pon Begeroi a machine mane selai machine saving machine la bangso training pini dak padu ponji lage nisir kep ansi la bangso training padu ponji pela bangso training nang pi lage usa company tu alang tum methang company pen sila bangso bangga machine na pi si alang tum cekluan truk pho prang neli phanar julo masi jeladak lason ke Charlie ke theka tum to ima poson se neli phanar julo he amasana school khulite lason piri ke roi pen chenglok ason ke roi theka tum to ma neli phanar julo masi duji puni thanul he amasi nili authority phanda nili charjulo none EM sir local MSC Richard sir phanda nili arjulo lase chok nasonung si our sai mission dulu bote nang tum dengnun tami accept nun tami pusan si nili phanang pulo amasi lo setting bensi nili ta dak NOC pidun lo je
laso NOC nang dak malaso school na khuli jipan masih alang tum labang so NOC pidun det pen cikluyan plipo bak dolo masih dak alang tum pinian ke dak nang tum han mesin pen school pen pini dak pangceng pon lo ningan rong pik lo tema kai ta long le lang mati di la hai hormu ke di asin on ni tum VDC chairman na hai hoi asai na deng pipen na deng pipon na pot ni tum tami VDC chairman pas tami ni tum ke akiru pipar pik lo ni tum ahin pen ke nili ninga rong pik lo athe aprang adi nili tamela son cutting hai hoi ke charlie dun tang lo sami hala da ke nili tuma phan ke la son machine hai hoi nang ke ron puka ave tamin non bank ke la ke roi hai hoi anda nang thanji kang ti bhan ta nang thanji se apen machine ke hen no ke bonai la hoi anta nini pharma nang than po pini la pen pinap ke machine ke bonai se nang than po la so pen a phi ni troxy bank ke roi kang tip se nili tum phanang than po la se nili tum ke ninga rong pik lo la da ke long do na tum anta ninga rong lo athe non aprang ke nili hadi machine ave mate ba machine en bom ban se la pu kam chukla mi bom hai tapi non aku dak pe machine nang pi pote anso se ninga rong tholo mane kle mi long pa ko hala aka prek tum nang charli duni bisa me nili ta me un an than pon po News report Karbi Anglong live. Non ke wang ji surihni rain kora trok MLA kiliga pharman BJP Racharya song tum do desang se si West Karbi Anglong ke parlo lakha nerkep Hamren constituency ke parlo telehor pathok lamalong BJP mass joining ki padokpo Bangso mass joining along Congress lapen APHLC song tum amithang party phan aning ka chathe ka videra jok amithang Racharya song penchi usi buthot BJP party aja kong pathe dun thu Bangso melong bang pharo ke thomra thong ke brahini Congress APHLC party tumta BJP long chipok tu Melong Mongol Singh Timong pen me chari pon Melong Radip Ronghang me Phu West Karbi Anglong District BJP 20 number Baithalangso MLA Rup Singh Teron Jengkha Municipal Board Chairman Sar Singh Phangchu Lalita Terangpi West Karbi Anglong District BJP Mahila Lapen Man Peng ki thegding atum chitong dun pen me RDGP dununti Bangso melong polling station ki thomatum maphansi Jasimet pet pa join pon pusi ningje lapen lapu an so se si BJP party pangtang pon thujia phando desang sepen a constituency tina longta BJP mass joining paman pondo Khironi pen Mohanteron Karbi Anglong live Pinia birta kalapon si kang ton poniklo kardong